Нохчийчоьнан Ичкери Республикан суверенитет къобалъян тарло Украинехь. Оцу кепара низаман проект кховдийна Лакхарчу Радин мангал беттан 11-чохь депутаташа дукха хан йоццуш кхоьллинчу «Маьрша Кавказехьа» цӀе йолчу фракцешна юкъарчу тобанан декъашхоша Гончаренко Алексейс, Магомедов Мусас. Ичкери къобалъяр политикан гӀулч ю, ша республика йоцуш ю шолгӀа тӀом бирзинчул тӀаьхьа 2000-чу шарахь дуьйна. ХӀетахь дуьйна дукхахболчу Ичкерин агӀончаш дозанал арахьа бехаш бу, амма кхидӀа къуьйсу цара цуьнан йозуш ца хилар. Кху заманчуьрчу Нохчийчохь йолчу Кадыров Рамзанан режимна дуьхьал оцу идеях пайда а оьцуш. Ша иза ала догӀу, Нохчийчохь хьалхара тӀом буьйцучу хенахь Ичкеригахьа тӀом бина ву, тӀаьхьо шен деца цхьаьна федералан эскаршкахьа велира. Оцу тӀехула КадыровгӀарна бехкаш дохку Ичкерин агӀончаш, уьш ямарта бевлла бохуш. Чиллан беттан 24-чохь Украине гӀоьртинчул тӀаьхьа Киевна Ичкерин векалийн юкъаметтигаш чӀагӀъелира. Украинхойн эскарийн могӀаршкахь вовшахтуьйхира лаамхойн батальонаш къобалъечу Ичкерин агӀончех. Цуьнан премьер-министр Закаев Ахьмад цхьаьнакхийтира украинхойн Ӏедалхойн векалшца. Лакхарчу Радехь вовшахтуьйхира хьахийна йолу «Маьрша Кавказехьа» тоба. Цул тӀаьхьа Европан кхеташонан парламентан ассамблеяхь депутат Гончаренко Алексейс элира, Оьрсийчоьно шен куьйга тӀе латточу регионехь дерг юкъара оьмар яр ду аьлла. Дукха ца Ӏаш Лакхарчу Радин листа чу кхачийра Кавказ тӀом боьдучу 19-чу бӀешерашкахь чергазийн къоманна тӀехь лелийнарг геноцид хилар къобалде аьлла проект. Ткъа хӀинца парламентхоша луьстур ду Ичкерин хаттар. Кхул хьалха Украинехь дӀахӀоттийна къобалъечу республикан консул. Нагахь санна низам тӀеэцахь, дуьнен чохь хьалхара пачхьалкх хир ю Украина, Нохчийчохь ши тӀом хиллачул тӀаьхьа Ичкерин йозуш ца хилар тӀелаьцначех. Украинхойн депутатийн инициативе комментари йина яц Кремлехь. Кадыров Рамзана абсурде лерина низаман проект. Цо ма-аллара, доцург къобалдойла дац. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочо денна бохург санна Telegram-каналехь зорбане бохучу хаамашца Ичкерино сагатдо цуьнан. Масала, Кадыровс кхаъ кхайкхира Украинехь Ичкерин батальонийн командираш болчу меттигех хаам бинчунна. Масийттаза кхерамаш тийсира царна, цунна тӀе президентан Путин Владимиран терго оза гӀерташ. Шаьш Ичкерин агӀончаш кхетадо оцу жигараллех, Кадыров шена бекхам барна кхоьруш ву аьлла.